Ang Ginoo maada iyo. Pagbasa ti Kakan Santos nga Ebanghelyo, sumalakan San Lucas. Hanburod Isabel hinunom kabulan, ginsugo ang Dios si Gabriel nga anghel ngadto ha Galilea, hausa nga bungto nga Nazaret an ngaran. May darahiya nga sumat para hinusa nga daraga nga sinayura na hindalaki nga ginngaranan kanose nga tulin ni Hadi David. Maria an ngaran hini nga daraga. Kinadto ang anghel ha iya nga nagsiring. Maghimaya ka, puno ka grasya, an Ginoo aada imo. Dako ang kagupong ni Maria hanigin pasabot han anghel ngan ginpaino-ino niya kun ano ang kahulugan han iya mga pulong. Nagsiring ha iya an anghel, ayaw kahadlok Maria kay ginpalabikahan Dios. Magbuburod ngan mag-aanak ka hindalaki ngan pagnangaranan mo hiya nga Jesus. May himo hiya nga dako nga pagkatawo ngan tatawgon nga anak han gihataasi nga Dios. Hihimuon han Ginoo nga Dios nga hadi hiya sugad kan David nga iya ginikanan. Ngan may himo hiya nga hadi ha kadayunan han mga tulin ni Jacob anya ginhadian waray katapusan. Si Maria nagsiring han anghel, uray ngan putli ako. Unan hun man hin kahimo hini, nagbaton ang anghel. Makunsad ha imo ang Espiritu Santo, ngan magpapabilin ha imo ang gahom han Dios. Tungod hini, tatawgon nga anak han Dios ini nga santos nga bata. Kitaa, si Isabel nga imo urupod, bisan kun baw siya ngan lagas na kaupayana, burod na hin unom kabulan. Kay waray butang nga diri mahihimuhan Dios. Nagsiring hi Maria, iini ako nga surugoon han Ginoo. Matuman unta din hiya akon, sumala hanimo pulong. Ngan binayaan hiya han anghel. An Ebanghelyo han Ginoo.